2025 bisi ketal phaiui chini kok borok industry ni khoroksa hero bo bini langmani ketal langma chengsawi nyakha tabuk social media o trending chori tongo chini kok borok industries ni hero khoroksa takhuk subojit debrmani kalebari ni video mangpili social media o belanya trend chori tongo chini takhuk subojit debrmani kajangmani video ni mangpili photo tai video rok bo kajakha chini tripura kok borok industry ni no khoroksa heroine ba naiki Priti Deborma bai bo kajakai pakha borok khorognoi kwnui ni kaisa wngnani hinui borok kwnui lamang tungsago thuyajak himlainani hinui khoroksa tei khoroksa no chongui nalaikha hingkhe belai no congratulation yaphoro chung chini takhuk subojit deborma bai chini bukhukjak Priti Deborma no borok mwtui haino tongthoksa thokai kaham kwrwngkhai naithok nukthokai borok bongni thwngyang teibo naithotok wngthu hwnui hinkhe tei sabo 2025 bisini o kwnui jury ba o kwnui naithotok couple no sabo bisik hamjago kha norok kisa comment khai sadi hingkhe tabuk sana thangkhai atu bo bini rani no kubui no manui thangkha hingkhe kebo khao tatudi do omo kisa jukse hingkhe norok o jury no sabo bisik hamjago kha kisa comment khai sadi hingkhe norok jodi no o video ni bini kalbari video mangpili rok nugui tongkha khai norok ani o video ni madumtui nugui mankha na hingkhe norok ani channel no chajakkhaiba like subscribe share khai di mwdui hai teibo kwtal video rok manani bagui।